welcome on stage our Executive Vice President, Mr. Don August O. Santos, to be assisted by the Dean of the College of Maritime Education, Dean Francis J. De La Cruz, to assist in the awarding. From the Bachelor of Science, Valenzuela City, Mark Hill B. Adornado, Reynald S. Aguias, Marvin J. B. Aliconga, King Philip B. Almoite, Ace E. Alo, Ian G. Amoroto, Mark Lawrence D. Anastasio, Daniel R.J. T. Balsena, Sidney Brian F. Batacandula, Marvin A. Baila, Jerry L. Bustamante, Raymart M. Cabanban, Justin B. Cabelosa, Orly S. Cabral, June P. Cadavis, Jonald L. Cadar, Roldan B. Cagadas, J.R.C. Cagasan, Ken B. Kalingasyon, Jim Carl A. Kaliwan, Michael Angelo Cano, Edward Joseph C. Cardona, Ezekiel Bryce Chua Loyalty Awardee, Carl James A. Chua Loyalty Awardee, Jester F. Baizon, Paulo Luis D. Sagur, Iron G. Del Mundo, Jerome M. De La Cruz, Jetro C. De La Cruz Loyalty Awardee, John Gilbert D. De La Cruz Loyalty Awardee, Jo-Marie R. De La Cruz, Ryan James T. De La Cruz, Adrian B. De La Vega, Richard B. Daniega, Francisco M. Diampa, Ronnie L. Duar, John Adrian R. Elo, Benedict Elon, Joseph D. Esteban, Mark Anthony Estelias, Jerome S. Eugenio, Fernando D. Parinas Jr., Ray P. Paumilla, Jesse P. Rondoza, Neil John D. Gatmaitan, Jason M. Galbolingo, John Paul Vinelaso, Mark C.J. A. Gocon, R.J. H. Gonzalez, Paul Andre Hababag Loyalty Awardee, Daniel Vince V. Ibatuan, Limuel U. Ihara, Jermaine Allen A. Jacinto, Vincent Lawrence R. Jara, John Kenneth B. Junto, Marlon M. Laurito, Andre Nicolas A. Legaspi, Carl Kenneth L. Lay, Nelson Lumaban, Glenn Marquis Manatad, John Stephen S. Mariano, Nico M. Metran Loyalty Awardee, Jason A. Nisahon, Louis J. Y. Moron, Jose Eric